Kwv tij sawv daws, tos hais tias 2024 no es Lav Xias los tua Ukraine tsis tso tseg ho, nim no Israel los tua Hamas tsis tso tseg mas nej sim ntsia seb lub ntuj tig na. Cov nplej no es dawb paug cuag no xwb na. Xyov tes li lauj, muaj qee tsob ntsuab thiab, muaj tej tsob no ntsuab ntsuab thiab. Tab sis mas cas tej qhov no dawb paug li no. Leej twg puas tau pom dua na? Nej sim ntsia seb cov no tod ces dawb paug no puas tod xwb na. Yog leej twg ho pom dua no mas ho qhia thiab seb yog ua li cas, ntuj fab teb lam lawm tiag kwv tij. Nej sim ntsia seb, cov no ntsuab ntsuab, cov no ho dawb dawb, los rau cov no ho dawb dawb. Cov no dawb paug cuag no xwb na. Pem no rau pem no na nej sim ntsia seb dawb paug no xwb, dawb tiag tiag, dawb cuag ntau dawb. Ntuj fab teb lam lawm, cov nplej ntsuab dhau mus ua nplej dawb lawm. Nej sim ntsia seb, zoo li no na, es cas tsob no ho ntsuab ntsuab es tsob tom no dawb no na. Thiab cov no ho ntsuab ntsuab, cov no ho dawb. Yog ua cas li lawm? Seb kab no pem mas dawb paug no xwb na, dawb tiag tiag. Yog ua cas li? Ntshe yog Lav Xias tuaj tua Ukraine ntshe tau khes mis tiag los cas. Ntshe cov no, cov no ntsuab xiab li no xwb, tsob dawb dawb. Thiam no puas tod dawb paug puas tod thiab. Los txog ntawm no zaj no ntsuab xiab no thiab. Leej twg paub no ces ho pab qhia tuaj seb yog vim li cas kwv tij sawv daws. Nyuam qhuav pom xyoo no xwb na. Nej ntsia seb thiam no puas tod mas dawb paug cuag, no puas tod zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj tiag tiag, dawb paug. Ces yog cov dawb dawb no lwm hnub cog no puas muaj hnab kwv tij sawv daws? Dawb tiag tiag, nej ntsia seb dawb tiag tiag.